Nini BJP ang kwbangma rikha ble. Tam manani ang tam rinai. Ha? Nang BJP klam tam rinai nang. Ticket rinai. Haridhan Debbarma aswk kwlai khe pai manglak. Agini dino hoi jesa basa tong tabuk dino tabuk ang kha newborn. Ang kha commanded by the creator God. Jodi nano langma tongsa kubuino sai ma thanai, ang kuno party ni birodhi ya kintu. Khajani takhuk bukhukrok. Nirbachon phaini thangnai. Ahai phano o je tongthalai mwsai tongmani ang nong bojla, nong bojla sir ketaijago, bwsak ketaijago, bwsak ketaijago. Norok je chini BJP phaikani mwsalaima rok nugui. Ang nong bojla wano tamo phaika, nok tamni manai sadi. Ang saka bwle tini je student rokni outsider rok to tini Tripura to Tripura bare pore tongnai rokni scholarship bo rimaya timely, loan bo timely rimaya, jeta prasasonni khomota yago tongsi implement khaimaya yang khe belano ha kaisa kobe BJP khe gwnang chanai phu, jomidar chanai phu, ha buphuru chanai? BJP central o phaiwi abono ang last mane kok pai rok sanani. BJP central o phai tam tam barikha gas cylinder je jaga Smriti Irani hai bwrwi. Ebe gas cylinder khakla saka pakgoi, dam khani 400 taka hin tongmani. Bwswng kha tabuk 1250, olo khai 200 taka thangwi o je bai phuta hamani dino rakhi khlaimani sala khe Narendra Modi phai rwi phaikha. O je entire political science MA pass khlaijak. Ha, sadu bo ya, satto bo ya, ahai naga phula Pradhan Mantri. Pradhan Mantri ang beng ayu sakai ta beng ang kok bo. Bo promanito ta bini certificate bo je fake ya hinwi bo ri rekha ba ri rekha bla. Bo ba jodi no bo ta Pradhan Mantri ni India rok kirilai tongwi se. Tabuk jodi no ono army rok, India ni force rok, intelligence branch rok jotono honest wngkha khe tini Narendra Modi bo yakar mari ble. Nini je wngkha moto nini certificate fake. Ha? Engkai Bharat borso ni itihas o jotto hai lekha pora kwrwi, jotto hai ahai kaisa kubui Pradhan Mantri, engkai tabuk BJP ni Pradhan Mantri. Aboni toitho ang joto naikha. Ning Gujarat nondo homok no 3 din chanai, 5 din chanai, 2 bosor chanai jotto sikito. Engkai aboni bagwi no tabuk chini borok khe oro khe tapa tongthok jalai chwng chini muri jikhan tamo khlai kha nono sari. Nini oro tabuk bwsa sajak khna tini borok central BJP je power aswk khomota tongo. Borok Tripura ni o hani bwsarokni tini land ni beparo borok tini mwtwi khai rini sakai khai tongma khamu. Tamo kha nini jaga gonda rwnai power kwrwi. Jotono buiyago mangse chabi kathi. Taphano nwng o foreigner rule khlai tongo, colonial rule khai tongo, taphano se nwng sai tongo BJP khlai no phai BJP phainai. Nini BJP ang thangwi tamani ano kwbangma ringkha ble, tamani nwng ano tam rinai, rang rinai, ha? Nwng BJP klam tam rinai nwng, pod rinai, ticket rinai. Haridhan Debbarma aswk kwlai khe pai manglak. Agini dino hoi jesa basa tong tabuk dino tabuk ang kha newborn. Ang kha commanded by the creator God. Jodi na